Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ră anai ta ƀuh lăm lơ 12. Hrơi tơm brơi kơ tơlơi ta ƀuh, mơguah anai kơ mơi mơdah. Anŭn anai ƀing kơpul Yuan ur krao, yua kơ dah ƀing ană ƀuôn sang ta ñu pô dŏ anih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm ră yua hơget lĕ ƀing mơnuih dŏ čar tač rơngiao pơ anih ñu nao ur krao ƀơi anih tòa nhà Bạch Ốc kơ Mi, laih dơ̆ng kiăng phê duyệt Đảng Cộng sản Việt Nam, brơi ană ƀuôn sang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua ñu hơnai lĕ ñit ñu sĭ hĭ tơnao ia đa Formosa kơ tơlơi anai lĕ yua dah ƀu djơ̆ phrâo anai sui thun laih kơ tơlơi tŭm klôm bruă kơ ñu ngă anai. Yua anŭn mơi brơi ih lăng lơ video hăng tơlơi rup hiăp kơ tơlơi ƀing Yuan mơ̆ng đài RFA kơ lah pơdah tơlơi yet lĕ anai. Sáng ngày 12 tháng 1, đại diện cộng đồng người Việt ở khu vực thủ đô Washington DC đã phối hợp với tổ chức Công lý cho nạn nhân Formosa tổ chức cuộc biểu tình trước Tòa Bạch Ốc, kêu gọi công lý cho nạn nhân Formosa tại Việt Nam. Người biểu tình giơ cao những biểu ngữ phản đối Formosa, kêu gọi công lý cho các nạn nhân và yêu cầu nhà cầm quyền Việt Nam trả tự do ngay lập tức cho những nhà hoạt động môi trường, những người đang bị cầm tù tại Việt Nam vì đấu tranh đòi quyền lợi cho ngư dân miền Trung sau vụ. Ih ƀuh laih, ană ƀuôn sang ñu kâo kơ tơlơi hăng tơlơi tŭ yua kơ mơnuih anih miền Trung. Yua kơ tơlơi công ty Formosa, kơ tơlơi mă pruih ia, ƀâo brŭ lĕ djai akan lu mơnuih ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi ană ƀuôn sang ta ñu pô, hmâo thiệt thòi amăng tơlơi hơdip mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mă akan tơnao ia. Yua anŭn công ty anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui laih kơ tơlơi ur krao samơ̆ kơnuk kơna Việt Nam ƀu hmâo bồi thường kơ mơnuih ană ƀuôn sang ôh. Yua anŭn mơnuih đang rô lên án Việt Nam hơnai lĕ ƀu hmâo tơlơi geh gal hlơi nao ur krao kơ bruă anai lĕ mơ̆ng công ty Formosa anai ñu mă krư̆ đa 4 thun, đa 3 thun, đa 5 thun, đa 7 thun. Kơ tơlơi anai. Yua pă kơbiă, kơbiă lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀơ̆ng ngăn abih bang laih. Tơm công ty arăng mă bruă pơ anih Việt Nam, tơ ñu prăk ƀâo gôm, tơ ñu ƀơ̆ng prăk, ñu ƀu hmâo či ôh mơnuih ƀing ñu yua thiệt hại anŭn kơ tơlơi lŏn ala laih dơ̆ng kơ tơlơi tơnao ia, wơ̆t ƀing mơnuih hơdip ƀơi ring kah kơ ia anŭn. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video dơ̆ng. Xả thải gây ô nhiễm của Formosa. Những cái người nạn nhân của Formosa họ bị đàn áp, họ không thể nào mà lên tiếng được. Thì người Việt Nam ở hải ngoại không có quên những cái gì mà người dân Việt Nam ở trong nước đang trải qua là bởi cái sự mất tự do mà người dân ở hải ngoại đồng hành với người dân trong nước. Chính quyền Việt Nam. Anŭn ih ƀuh laih, ñu lĕ kơnơ̆ng mơnuih tơlơi ur krao brơi, lên tiếng brơi kơ mơnuih dŏ amăng lăm ƀuôn sang pơ anih lŏn čar Việt Nam, ƀu dưi ur krao yua hơget, Đảng Cộng sản Việt Nam lu laih mơnuih ană ƀuôn sang kơ ñu pô ur krao kiăng hmâo tơlơi geh gal samơ̆ ñu mă krư̆. Ră anai lên tiếng ƀôdah tố cáo Việt Nam kơnơ̆ng mơnuih dŏ čar tač rơngiao đôč dưi ur, lĕ dưi tố cáo Đảng Cộng sản Việt Nam, dưi pơdah hơget tơlơi ană ƀuôn sang ñu kiăng. Yua anŭn mơnuih amăng ñu yua mơnuih amăng ƀuôn sang anih lŏn čar Việt Nam kơ̆t thông tin ñu cung cấp abih čar rơngiao. Laih dơ̆ng ƀing pơrơngiao dưi ngă, yua dŏ amăng lăm tơngan ƀu dưi ngă ôh. Yua hơget Cộng sản Việt Nam ñu độc quyền, độc tài, độc đảng. Ñu ƀu dưi sa čô mơnuih hlơi ôh kiăng tố cáo tơ ñu, laih dơ̆ng pơdah tơlơi soh tơ ñu. Yua anŭn ƀuh mơnuih dŏ hlơi kiăng đấu tranh về nhân quyền, về tôn giáo anai ñu phải tơbiă pơrơngiao kah ñu dưi đấu tranh. Tơdah ih dŏ amăng ƀuôn ih kiăng đấu tranh, laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, wơ̆t tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Ih khŏm tơbiă pơrơngiao. Tơdah ih ƀu tơbiă ôh, kơnơ̆ng ih ur ƀơi anih anŭn. Nao mă bruă nao pơrŭng tơ ñu, ñu kơnơ̆ng mă krư̆ ih, djai sang krư̆ tơm anŭn ih yơh ta. Anŭn brơi ih lăng tơlơi Yuan pia chúng ta hãy xem kỹ càng cuộc sống chúng ta thường ngày, những gì cộng sản đã làm với chúng ta. Anŭn yơh tơlơi ƀơi ta kiăng đấu tranh ih khŏm tơbiă đuaĭ. Tơdah ih hmâo tơbiă đuaĭ ih ƀu dưi đấu tranh ôh. Pơ ih ƀu dưi đấu tranh ih djai mơ̆n, lĕ ih đấu tranh ih djai mơ̆n, yua hơget? Ih dŏ ƀơi tơngan Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai dơ̆ng. Họ hỗ trợ và họ gây khó khăn cho những cái cuộc tranh đấu để mà tìm kiếm công lý. Tuy vậy, tôi vẫn nhận thấy rằng là vì cái sự đấu tranh của mọi người của cộng đồng, trong những cái hành vi ví dụ như là ngày hôm nay chẳng hạn, với mục đích là công lý thì nó rất là đáng để mà chúng ta bỏ rất là nhiều thời gian để mà đạt được cái công lý, dù là nó có thể là nó đến rất là chậm. Quá trình đấu tranh để đòi công lý cho các nạn nhân Formosa đã được Tổ chức Công lý cho Nạn nhân Formosa tiến hành trong suốt 8 năm qua ở hải ngoại, sau khi Formosa xả thải gây ô nhiễm biển miền Trung Việt Nam và làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống. Yua anŭn tơlơi ñu đấu tranh công ty Formosa Nhật Bản lu čar mơkăn kơ lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi dưi pơdah lĕ hmư̆ kơ ñu ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang hơnai kơnơ̆ng kơ čĭt thoi ƀơi kơnăp tap mơ̆ng tui kơt ôh. Anŭn yơh hră ñu pơit kơ anih čar tač rơngiao mơnuih ƀing mơnuih ñu yua người Việt sống ở Hoa Kỳ. Nao ur krao pơƀut lŏn čar arăng mơ̆n, nao ur krao brơi giải thoát brơi người dân Việt Nam ƀơi công ty Formosa. Laih anŭn brơi ñu bồi thường kơ mơnuih lŏn ala laih kơ sang wơ̆t kơ tơnao ia anŭn. Anŭn lĕ prăk pă ñu mă, prăk chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam tui ñu sun ngăn ñu ƀơ̆ng abih bang, riêng công chức ñu tui ƀơ̆ng abih bang. Sĭt ană ƀôn sang lĕ hmâo prăk ôh. Yua anŭn hơnai lĕ rĭm čô mơnuih tui anih čar tač rơngiao ƀing dân hải ngoại hơnai ñu ur krao ƀơi anih ñu yua biểu tình trước tòa Bạch Ốc Mỹ kơ tơlơi pơdah tơlơi yet lĕ lu čar mơkăn dơ̆ng ur krao brơi kơ djru kơ ană ƀôn sang tui ñu pô hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi rơngai lĕ kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tự do nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do hội họp tơ hmâo ôh. Yua anŭn ñu bất cứ pô hlơi tranh cãi, pô hlơi tố cáo, pô hlơi biểu tình, buộc ñu phải bại. Việt Nam chỉ có một đảng duy nhất, ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi ƀuah ñu, kăn hmâo pô hlơi lơi biểu tình tui ñu, kăn hmâo pô hlơi lơi tŭ ư kơ mơnuih ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai. Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo, samơ̆ mơ̆ng tơlơi bruă ñu ngă ƀu hmâo dựa mơ̆ng tơlơi hiến pháp ôh, ñu ngă mơ̆ng tơlơi đối xử hăng người dân, ñu người yua luật rừng. Anŭn yơh dêh. Anai ih sem lăng mơnuih čar tač rơngiao ur brơi kơ mơnuih lŏn čar Việt Nam hmâo yua kơ tơlơi kiăng rơngai, kơ tơlơi geh găl hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anai yơh dêh, sem lăng. Của hàng triệu ngư dân năm 2016. Hiện tại, một vụ kiện tập đoàn Formosa đang được tổ chức này tiến hành tại Đài Loan, nơi đặt trụ sở chính của Formosa, và các chương trình vận động, các cuộc biểu tình như thế này là một trong số nhiều hoạt động và hành động pháp lý khác nhau được cộng đồng người Việt ở hải ngoại nhiệt tình ủng hộ. Ngày hôm qua thì trong hội chúng tôi đã vào trong Quốc hội gặp được sáu vị thượng nghị sĩ và một vị dân biểu để mà cùng đưa lên bức thỉnh nguyện thư để yêu cầu. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu lĕ ƀing mơnuih tui čar tač rơngiao ñu nao nao bưp hmâo bưp năm čô gửi hră pơit hră kơ tơlơi pul djă bruă thỉnh nguyện thư. Tức thỉnh nguyện thư lĕ tơlơi hră pơit kiăng djru brơi mơnuih ƀôn sang Việt Nam dŏ rŭng răng, dŏ tơlơi kơnăp ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀu hmâo ƀu thâo đĭ piar ôh. Yua anŭn ƀing tơpul ñu nao, nao pơdah hră ƀơi anih tòa Bạch Ốc. Kơ tơlơi mă bruă kiăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang. Brơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu anai lĕ brơi pơtlaih mơnuih ñu dŏ krư̆. Laih dơ̆ng brơi bồi thường kơ mơnuih lŏn ala tơ ñu pô amăng tơlơi guai ia tlưm hơdip kơ ană ƀôn sang tơ ñu pô thiệt hại anŭn. Anai sem lăng tơlơi video anai dơ̆ng. Họ can thiệp cho những cái người mà đã bị bắt bớ vì cái vấn đề Formosa bên Việt Nam, và đồng thời thì cũng yêu cầu bên công ty Formosa cũng phải đáp ứng và đền bù cái là thỏa đáng cho những nạn nhân. Và Mỹ đó là sẽ không chấp nhận những cái tổ chức nào mà thành viên của nhân quyền hoặc bất kỳ cái quốc gia nào mà đàn áp những người dân, nhất là người ta chỉ có đi kiện để đòi cái bồi thường, và nhất là Formosa đã phạm những cái lỗi rất lớn. Ih ƀuh mĕt wa kơ tơlơi anai lĕ, ƀiă anai lĕ, riêng đặc biệt pơ Mi lĕ, ƀu tŭ ư ôh, kơnuk kơna Việt Nam tŭ juă, nhất ñu ƀing mơnuih rơkâo hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn nước Mỹ là tự do, phải công bằng, đấu tranh, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lăng luật arăng lĕ ôh đa čĕ. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ƀu thâo tương lai Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ đi vào đâu. Yua anŭn mơ̆ng anai kâo khăp pap abih bang mĕt wa ih ƀôn sang ih sem lăng kơ anai kơ mơ̆ng dah. Jrai New Free grăp hrơi mông đung tơlơi ană ƀôn sang sem lăng tơlơi video kơ dah. Hăng tơlơi ih đối chiếu hăng thông tin báo chí trong nước ngoài nước, hiư̆m pă arăng chỉ trích kơ Việt Nam kơ tơlơi công ty Formosa. Hơnai tơpul ñu ur krao ƀơi anih trước tòa Bạch Ốc. Čĕ ngao. Bơni abih bang.